Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Нура Мексибаева. Рика телеарнасы сіздерге 10 мамырға арналған қаламыздағы мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Сенім клиникасында көксемдік жеңілдіктер дәрігер-терапевт Әлімқұлова Сәуле Нұрловнаға және дәрігер-акушер-гинеколог Тілеуова Жанаргүл Хамитқалиевнаға қабылдау 20% жеңілдікпен өткізіледі. Байланыс телефондары 53 00 53. Мамырдың 15-і сағат 19:00-де өнер орталығы концерті залында Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері жыршы термеші Фируза Нарманның «Көкейімде күміс жыр» атты концерті өтеді. Барлық ақпаратты байланыс телефондары арқылы білуге болады. 8775-534-30-34, 8778-666-76. Шетелдік әншілерді таң қалдырып жүрген Қазақстандағы ең алғашқы классикалық кроссовердің вокалды бағытында ән шырқайтын мезо топы 15 мамырда гастрольдік сапармен Ақтөбеде өнерлерін паш етпек. Кәсіби өнерді бағалайтындардың құлағына алтын сырға. Концерттік кеш Жұбановтар әлемі өнері орталығында сағат 18:30-да басталады. Локомотив тізгініндегі киноларға көңіл аударыңыздар. «Папа, мама и гусь» киносы. ПМ әзілқой және өзімшіл жолы болмаушы кейіпкер. Ол әрдайым келеңсіз жағдайларға тап болып отырады. Оның өмірлік жолында кішкентай балапандар кезігеді. Сол сәтте оның ойында бір жоспар туындайды. Жоспарды іске асыру үшін үлкен жолға үшеуі бірігіп шығуды ұйғарады. Оларды көптеген шытырман оқиғалар мен қызықты сәттер күтіп тұрады. Барлығын бірге бастан өткереді. Қапы қалмаңыздар. Назарларыңызға 11 мамырға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 18, түнде 11 градусқа дейін жылиды, жауын шашын күтілуде. Алғада сынаптағанысы күнді 20 градусқа дейін жылиды, түнде 10 градусты көрсетеді. Аздап жауын шашын жауады. Хромтау ауданында ауа райы күндіз 19, түнде сынаптағанысы 18 градусқа дейін жылиды, жаңбыр жауады. Бадамшада сынаптағанысы күндіз 18, түнде 8 градусқа дейін жылиды, күн ашық. Ал Шалқар ауданында сынаптағанысы күнді 24 градусты көрсетсе, түнде 13 градусқа дейін жылиды, күн бұлтты. Сізге экстраторлық урографияны өтуді белгіледі ме? Енді тәжірибелі дәрігермен қолайлы бағаны іздеп жүрсіз бе? Ондай болса, Сенім клиникасы сізге қол жетімді бағамен зерттеудің нақты және сапалы нәтижесін ұсынады. Толық ақпарат үшін 53 00 53 номеріне хабарласыңыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Көріскенше, күн жақсы. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.